Pulo ajo ilitum dak ke non neli charlibom second year he, pen non ilitum dak class over-et pen tame nangsangsang ako thengpi bit do mati di, lapen daksi sangsanglo, hem dam dengko mate mane mana ke apurial aphan chinghong nangpangthum aphan so adim kesang adim. Anke ladak bang langthulo, adim langlo jo, tier two one lo, chepangthirte. Dak chori junri pu pen nelitum muthe chodet, kechodet ahormu lahai abang e chevardet neng pu alam lo, chepangthir jir neng. Amai ladak ke go boys la school kapathu aklam bonak ladak ke ini ke lahai hor junni adim lahai abang kali. Dak ke la sport la nangpo, anpen ke stamina hai kejen adim, anpen ke dak ke lahai kejun abang pute chelongle pen lo, anpen ke ningduklo, nelitum lahai dak cigarette hai hor abong jonon la pu do lahai petheklong abang ningduk pen lo. Lasi nelitum aphrang lapu media pen atum pen ta dak saphalo pusi pu. Anpen ke la non pi tier two pen si khor kangthok apot saide hor abong var chochan pen. Lasi ningduklo, nelitum kipu abang ke mo dak asapso mane mana nanglang pen, mane nelitum mata othupo mane nangcherapdunte, ya he nelitum ta dak pangthirpo. So, asai dengji, anpen ke pulo majok tame vang tame, sang tame ladak muthe kepla pater de abang si melo. Chonon junon muthe chum pon dada, nani dustbin ason longle, varte mesenji pu neli hin dari mathalo. তো মানে ইমান ইয়াতে মানে মানুহ আহি কিনি মদ চদ খায়, বিৰি চিৰি খায়। ইয়াতে আহি কিনি খালেও মানে এইকেইটা ডাষ্টবিনত পেলাব লাগে আৰু ইয়াতে থৈ যাব নালাগে, পৰিৱেশটো বেয়া হয় মানে। তো ইয়াতে পেলোৱাতকৈ সেইপিনে বেলেগ পিনে খালেও হয়, ইয়াতে ষ্টুডেণ্ট কেইটাও থাকে মানে। তো পৰিৱেশ বেয়া কৰি লাভ নাই ন, সেইকাৰণে পৰিৱেশ ভাল কাৰণে ইয়াতে খাব নালাগে আৰু লেতেৰা কৰিব নালাগে, ইমান লেতেৰা পৰি আছে, লেতেৰা কৰিব নালাগে।